posayidapa tukupasirani zimene wayankhula Ponkalindo lero pa 17 October 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndikakupaseni moni anthu nonse amene mmakonda the DC. Amene ngati simumva DC mmakhala odandaula kwambiri. Ndimakondwera kwambiri ndi chikondi chanu chimene mmakhala nacho pondipasa ine support kuti ntchito imene tinayiyamba kutumikira Malawi mu dziko la democracy ipitirire. Komanso ndikakupaseni moni inu nonse amene ndi adani anga, amene simmapumanani bwino, amene mmafunisisa mutalandira foni kapena mutamva uthenga kuti chidisi chamwalira. Ndikakupaseni moni, ndikakuwuzeninso kuti ine ndilipo ndipo ndizapitirira kuwalankhulira Malawi. Chimene chimakupweteka nicho siku lino chizaphulikira momo mtima mwanumo, koma ndilipo ndipo ndimakufunirani zabwino kuti mukhale moyo wautali, kuti muzipitirizabe kundida komanso muzipitiriza kumva the DC. Chifukwa ngati mmandida ndiye kuti DC yo mmamumva. Ine ndilipo ndizayima pa chilungamo, ndipo kaya wina zimpweteke zisampweteke koma ine ndilipo, ndipo ine sinimagawa maswiti ndizapitirira kuyima pa chilungamo. Kaya wina azikwiya kaya asamakwiye koma the DC alipo. Muziko limene mpaka lero anthu ambiri amene anagwira ntchito kumeki akuvutikabe, maziphunzitsi, apolisi, ame, komanso anthu amene anagwira ntchito za uklaliki, komanso ena kukhala ma PO, presiding officers. Mpaka lero anthu akuzunzika osalandira ndalama zawo, amekiwo kuafusa kungo akalipira. Anthu amene anapangidwa hired magalimoto awo mpaka lero ndalama sakupasidwa. Kumazifusa kumanena kuti koma chisankho chimene chikidalidi ndi budget. Ungoziwa kuti imeneyo ndi sabotage. Akufuna anamizire boma la Nyuwaniro kuti sili kuchitapo kanthu. Muziko limene anifi ngakhale boma linayimisa kuti nifi ma operations yake ayime kaye, anifi adakapitirizabe kuzunza Malawi. Mpaka lero anthu ena akupita ndithu mene momu kumakalandira ndalama osapasa anthu malisiti komanso kuwasinthira ma akaunti. Chifukwa paja musayiwalire kunena kuti nifi inali ndi polisi kapena ili ndi polisi imene anthu amayenera kuti akatenga ngongole azikasiya ku banki. Lero anifi omwewo akumayendanso mmizimu ndikumawuza anthu kunena kuti ndalama musakasiye ku akaunti koma mukasiye iyi. Izi zikungosonyeza kuti iyi ndi sabotage. Anthu akuba ndipo pakufunika machawi kunena kuti inuyo boma la Nyuwani musakhale ngati ya Yesu. Ngakhale Yesu amene amakwiya, mupange machawi, musasunge anthu amene ali antundu wina kapena anthu amene ali andale ma institutions osiyana-siyana. Chifukwa ma institutions osiyana-siyana muli anthu ena amene ngati mupitirize kuwasungamo mudziwe kuti akupangani sabotage kwambiri. Choncho mukuyenera musamale kwambiri inuyo ADPP kunena kuti si wonse amene akugwira ntchito m'institutions osiyana-siyana ali anu, ena wakupanga sabotage. Izi mukuyenera muziziwe. Lero nkhani zanga zazikulu tiyamba ndi nkhani ya alimi amene akudera nkhawa sopano poona kuti sopano mwezi uno ndi wa Okutobala. Nthawi ina iliyonse mvula ikhonza kubwera koma palibepo ene saini yonena kuti anthu akumuzi kapena alimi apeza fertilizer
osika mtengo. Iyi inali nkhani yokuti inu aboma mupange machawi ndipo olo a president akanasankha mwina nduna ya za ulimi msanga kuti ionesese kuti nkhani zimene zizafetereza zili pa ground. Chifukwa musayiwalire kunena kuti chaka chathachi anthutu amalandira fetereza oberekesa koma ujeni chimangacho chitakula kale chitayamba kale kubereka, ndiponso to amalandira thumba limodzi. Ndalama zina zawo zimene anagula fetereza zidakalibe kuboma Kongo. Nde nkumafusa kuti popeza anthu analandira thumba limodzi la fetereza okulisa tingoti chocho koma chimangacho chitakula kale, kodi nanga uje thumba lawo linalija alandira liti ziyenda bwanji popeza anthuwo anapereka kale ndalama zawo. Choncho pakufunikira kunena kuti inu aboma mupange machawi muonesese kunena kuti kodi nkhani ya fetereza iyenda bwanji, chifukwa kuno ku Malawi nthaka idawonongeka ndipo anthu ambiri amadalira fetereza. Popanda fetereza anthu akumuzi sangatani sanga kolole bwinobwino. Komanso mwina muchite clarify, chifukwa mamizimu tidamva kunena kuti fetereza anthu osauka azigula 15,000 koma anthu aku agriculture akuti akamaenda mmizimu akuwauza anthu kuti muzigula 90, pomwe 90 anali fetereza wa anthu olemera. Koma ife tidamva kunena kuti ndi 15,000 koma alangizi mmizimu akamaenda akuwauza anthu kuti muzigula 90. Iyi inangofunikanso inu aboma muchite clarify, mwauze anthu kuti kodi mtengo wa fetereza weni ndiuti. Komanso makamaka kupanga machawi posankha nduna za boma, chifukwa ndiye nthawi ikunka na ipita pakufunikira kuti anthu adziwe za msogolo la fetereza muno Malawi, chifukwa nyengo iyi sili mbali yathu. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndi kuzunzika kwa mapatient amene akuzunzika muzipatalamu, makamaka zipatala zazikulu komanso zazing'ono. Madokotala ambiri ali ni mwano koopsa mwano. Munthu sunasirize kuti ulongosole matenda ako amakhala atakulembera kale ndi kukuponyera. Makamaka zimene zikuchitika ku Kamuzu Central komanso ku Queens kumene atikhala chifukwa cha matenda a mpox akumamuuza munthu kuti ayime 5 meters away ati ndikumamfusa kuti ukudwala chani. Sopano munthu alongosola bwanji dokotala ali patali komanso kuphatikiza pamenepo amuna munthu uli ni matenda ako achinsinsi umayenera kuti uzikamuuza dokotala uja pafupi naye, koma zayambika panopa ndizoopsa kwambiri. Ama patient akumasiyidwa kutali atazilongosola popa mpox komanso usanasirize akulembera kale andi muzipatala muzikuoneka kuti mankhwalaso mulibe. Ichi chinu aboma la Nyuwani mukuyenera mudziwe ndi chifukwa chakenso kumeneko ukufunikiranso kumusankha Minister of Health msanga chifukwa anthu akufa, anthu akugona panja ngati mene kulili ngati ku Queens. Komanso wiki yathayi anangobwera amatroni mu ward ina kungosintha mankhwala anthu within 1 hour ndiye kunapululuka anthu kumangofa within 1 hour atangoyika madrip kuayikira mapatient opambana mwina anthu 20 kumangomwalira atabwera amatroni amenewo. Zikumvesa chisoni kwambiri muzipatalamu. Madokotala ambiri ali ni mwano komanso sakufuna kuthandiza anthu. Iyi mukuyenera muionere patali so inuyo aboma kunena kuti zinazi zikuchitika chifukwa cha sabotage. Musasunge anthu amene mukuziwa kuti amene wawasa kugwira ntchito yawo muyenerera, chifukwa mapeto wake zimene zizi zikupeza ni inuyo muoneka ngati inuyo ndi mukulephera muzina ndi zina. Koma ali anthu amene wawa manjanjawidi amene sakufuna kuti agwire ntchito bwinobwino, sakufuna kuti atumikire a Malawi. Izizi mukuyenera muziyang'ane bwino kwambiri, chifukwa ngati simuziyang'ana bwino zimene zizikupangisani mavuto kwambiri, chifukwa si anthu onse amene akukondwera ndi boma ili. Ena paja anatuluka mu mbomamo ndipo sakumvesa pakana lero kuti ine ninatuluka bwanji, akakhala kumaoneka ngati pena ni maloto.
kuti awa simaloto awa koma ayi anatuluka ndithu oti ena pakana akwirira ndalama amanga nyumba zawo sangasanga ndipasipo ndikuyikapo ndalama kukwirira ndalama. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ni nkhani ya ku MRA. MRA ndofunika kumene kuso aboma muloweko chifukwa MRA ikuzunzanso ayo amatchedwa kuti anthu a business ayamba nchitidwe sopano mafuna kuchita harasi anthu a business ndi cholinga kuti anthu business community ipshe mtima ndi boma limene lili. Mukuyenera kuti ku MRA kukuyendesa lalikulu kwambiri komanso musuzumireko ndi diso lalikulu chifukwa ma officials a MRA ena mwa iwo akumapangana ndi anthu osusa ndi cholinga kuti azipanga frustrate ma program aboma by imposing misonkho unnecessary misonkho kwa Malawi amene ambiri ndi a business ndi cholinga kuti azipsha mtima nanu. So ku MRA kumuyang'aneko koopsha just like imene mungayang'anire mu city councils ambiri ngati kumzuzu kumene kuku anthu akumayenda ma officials akumayenda ngakhale m'mizi akumayenda m'matownship kumpeza munthu ali ndi machini yacheterala basa akusoka pakhonde ati azilipira 55,000 kumpeza munthu ali ndi kaokala kache amzuzu council amene o city council kumpeza munthu ali ndi kaokala kake koma muuza kuti iwe uzilipira 50,000 kuwe ifufuza nkhani kuoneka kuti so ndalama zimene akutolera m'malocation osiyana akungogawana okhaokha ma officials akublanta city council, Mzuzu city council, Lilongwe city council, kuzomba kuli za chinyengo zimene zikuchitika zambirimbiri. Mukuyenera kuti ino akulu ma officials aboma amene mwangoyamba kumene ujini mwalowa kumene mboma muunikire nkhani ngati zimenezi chifukwa anthu ambiri ali ready to bring sabotage kuboma limene lili boma la DPP. Musamalire kwambiri pamene mukuchedwa kumasankha maudindo osiyana makamanga ma minister muziwe kuti mbali ina ikwina kuso kukuonongeka pakufunika ndithu msanga ma checks and balances pakufunikira msanga nduna zilumbire komanso kuti anthu azigwira ntchito chifukwa zulo tumene limafika linali pa 16 itu sonza kuti chichitire ni zisankho zija kwa 5 mwezi sopano kusonza kuti boma linayenera kuti lizichita run boma likuyenera kuti lizitani anthu azilitumikira lizigwira ntchito. Nkhani ina yofunikira kwambiri imene mukuyenera kuti muyang'anebe ngakhale anthu ambiri amadana ndi chilungamo ni nkhani ya ku immigration. Malawi akuzunzika koopsa ni nkhani ya mapasipoti ndipo kumene kukuli akulu ena amene anachosedwa aso ku immigration iko koma tikunena pano adakagwira benchito kumalandira ndalama kumanjoya ma benefits kumayendera magali moto aku immigration komanso pali madiru amene ena akulu akumeneko anapanga rent nyumba zosiyana ngati mene kuliri ngati kusalima anapanga ena rent nyumba imozi nyumba chipinda kumalipira 200 million nyumba tu kumalipira chipinda 200 million. Munayenera kuti ino aboma mpangeso machawi muchite revisit ma contracts ngati amenewa. It's not normal kuti munthu ngamakalipire chipinda 200 million uli ku Dubai uli kuti izizi mukuyenera kuti muzipange msanga chifukwa economy ya ziko lino sili bwino ndalama zingobedwa palibe chimene chimachitika anthu amangoyikirana kumbuyo ujeni jaima choda anti-corruption bureau kugwiraso ntchito muno Malawi. Mumayenera kuti muganizire zimenezi komanso muganizire za bungwe limene la ijaima choda kuti anti-corruption bureau chifukwa sikuthandiza konse. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village akane alole box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.